My sa teraz musíme dohodnúť na tom, že akú činnosť budú vykonávať Ondro a Geno, pretože mali by vytvárať niečo, kde sa dá veľmi gestikulovať. Čo by oni dvaja mali byť? Baletky. Ale urobme si to tak, že jeden buď asi nejaký tréner. Ty buď tréner. Ale princíp tejto hry spočíva v tom, že vám vysvetlím, že keď v tomto prípade ten, čo na ľavej strane, to znamená v tomto prípade Igor, zdvihne ruku, tak tu vpredu to celé zastane, on príde, buď Geniu alebo Ondru vystrieda a ten sa zaradí a takto to pokračuje do nekonečna vlastne, ale keďže Igor nebude poznať tému, tak začne niečo iné. Začíname teraz, hej? OK? Nech sa páči, začína sa hra Stop 5. Tak čau, holky, vítam vás na tréninku. Dnes ste musíte vejsť na to zberovú riadku. A neste ručku, opäť sa ručku. Tak, teraz ručku, udiamo to svojej kvetku. Ponožka na vaší levé noze je vám příliš malá. Můžete to vyměnit? Tak tu tak možno, ano? Tak jo? Já mám samozřejmě já vás samozřejmě po celou cestu budu doprovázet. Půjdeme jo. Pokud se ukážete, Půlně dáme. Ano. Vy jste myslíte, že by vysvětlíte, proč to úplně děláte, že takhle mluvíte, jako se vás máčko firma obsah. Je vlastně divný. Je to kvůli tomu, že některé ponožky jsou malé, některé jsou jako velké. Aha. Já jedu také po stratě, jedu trolala, Jestli vás tu zavřete kruh.